Relaxa. Morning Heroes. Esitab Meister Jaan. Mu käed liigub kiiresti, mu mäng on livesti, mu teed nüansid panevad su tantsima, on täiuslik mu tehnika, kui rütmi mustreid ehita, lõpumatu julgus, parmupilli hullus. Ei jõua rekordkiirusel, kui sõua üle lõua ja ala lõua vahel eelajaloolise kosmose laevaga ühkseid sõnumeid vahendan. Mu keel liigub kiiresti, mu mäng on libesti, mu peennüansid panevad su tantsima, on täiuslik mu tehnika, kui rütmi mustreid ehita, lõpmatu julgus, vaid mu milli hullus. Telefoni SMS tõstetud on üles, salvestatud saab ja laetud üles. Laud, mille mitte eest võitis üles, kaaslane, keda alati annan ühes. Taitsima on täiuslik mu tehnika, kui rütmi mustreid ehitan, lõpmatu julgus, parmu killi hullus.